Gasa tinio jago patnibo nungchuban hani phaijak sar bongni bage bahai rok yapri na harna hani wansuka. Belai ke hambai ini singoro ang hototi khnagoi ano tini bipul deborma tini desem ni leader bano KOKBOROK tini patni kami go kaisa tini khuk tini borok bo hotak ke thuitangka tabok tini boroni bori masa te salam hatongo boroni Buma-Bupha kokrwkha Buma to agen thika boni ulo buka thuitangka abo khnagoi ang belai Kiyok tini trai nubung Jimen deborma bo 6 bosor ei boni bibujung ke Balari deborma boki 11 bosor boro patni parani boron ke kokrwkha boni Buma-Bupha thuitangka boni boro belai osohai oboro khnagoi ang borono chubana bagoi chesta khai tongo ang kisa borono chubakha tai borono boroni bobishot bisir boroni shikha boron nangui tongo tak borok boron kaka bai tongo boron kaka bo haino ase chukya ang wanso ka borono ingkhange ekolebe school tini tongo ekolebe school o bibujung kai class 5 porego bukhai ka pore yakho bibujung no masa phano ang chesta khainai jote ekolebe school o aba free education aro dana bagai ang chesta khainai khai khaba chung salai tongo boni takuk khoro salai tongo angke baborong je subida onar ashram mo deromana ucha sakai tongo poriba ang tini belai khari objak tini omai tini patni elakao tini takuk konoi Buma-Bupha koroi timbor nagrima khainai yang joto sombot chesta khainai jote bibjigno okrano gota class 5 proi tongo bono ekolebe school o Jamatia tanai bo tongo tini ekolebe ni guideline tongo je jekono borok Buma-Bupha koroi ingkai korno sing first difference maranai abang selainnya tin director selainnya salai bibjigno masa phono ang kaisa class 5 bo bono bot dikhane boy chesta khlainai ingkai wanso tongo boroni bobishot to ang khana ka boro belai ke talented bibjig to belai ke ingraji mano kokborok mano khasi mano hindi mano omagan khana ka belai ke talented burui jung bono naikni ma khainai tekini sarkar to theke je mansak jung bono chubanai hambai Sir, bongni higher education rok ni bage ingka bahai rok wansuka mane borok 12 pass ngai jagolo. Class 5 prai tongo tini Balari deborma boto class 5 prai tongo buhain to kli school thayako ke beses tabo boroni angkana ka boroni document dok asik ka amkroi tini yako mona aadhar card to ma khainai geta boroni guardian ge tongnai dok boni ka karono sanai puja sekang boro document thik khai kangkai borno chung ekolebe school bot kherinai